Nggih, nggih. Nanti mau marahnya. Jalan. Om Swastiastu, nggih, nggih, nggih. Wis. Ayo, coba, Mas Redang lu. Yang mana? Kadang-kadang yang ini, yang pada anak. Ya, bener. Ini baru semangat. Oh, semangat. Swastiastu, oh. Yén sing ada kéné, sok penyorotan sih, oh, tepuk, oh. Dona, oh. Becik Ida Betara Guru, taler Betara Patih Sedan Karang, nyurianin aturan bakti. Taler Betara Hyang Bakadewa, ngaturang sané kuasaning canang pamendak-mendak Ida Betara Hyang Bakadewa. Wantah ngamargiang sané kuasaning ngareping antuk niki, sakadi teteg dasira saplinggih mangda teteg kalinggihan. Nah, karauh ngareping antuk